The summer is waving, Idol Lawrence. Ngayon, among padi, nga adiyo pa iti 20 pag-asa nga summer. At ang dito pa siya, di Mount Barasan, iti karasi Ilocos sa Norte. Makita namin dito, iti kang Instagramable magyo, iti kababantayan, makita iti pinapintas iti aglalaw. At dapat dagiti endangered species kas iti agila, nga agtaytayat iti tangatang kinmaalam pa iti video, nung matsambaam, iti lanta iti kameram. Tinadakamat na lugar, kit ancestral domain, dito ay the Lawrence, gabot, agbabantay, dagiti tribo, nga ganay tinadakamat ang lugar. Malabagyo iti fields, iti lugar, iti permit, lamings na kinangangin, iti aglawlaw. Iti agdamakit na sorbanan, dagiti tayo riders, duwapan na kumpamilya, umapan pasyar iti lugar, para palang kalatoy pananglangab, iti nakalamlamis, kintras kumangin, iti nadakamat ang lugar. Ganawat, dagiti pinakabagi, iti Elgio Karatsing, masabol iti panang taliban, pili na kintal na, agraman, tinadalas sa gawlaw, pero ikasagat mapaserbar, pinagpintas nga na, ang kastangat ng kindaros iti aglaw-law, pero ikasagat malakilikan iti kontaminasyon. Iti agdamakit ang gawing development ng lugar, agun iti nasemento, ang mabaling, pagpartingan tinugugan, madumanon, iti doktok tibanta, iti Mount Barasan, mangkita, iti rapintintas, akas lang Mount Laming Kilangana, iti iliti Karachi, Ilocos sa Norte. Idol, Dennis Lanitio, Tata, IFM. IFM News.